selle treeningu nüüd siin, treeningu lõppvideo peaks olema see. Et ühtepidi. Siin on väiksed huugikesi, see on küll. Võibolla pole selle tekki siin kõige mõistlikum hoida maa peal seda siin. Aga puuk isene siis kõvasti jammusta, nii et kui selle vastu immuunne olla, et ega see ja õliga ringi niimoodi, siis tuleb enamus kilisest ära ka. Kuivatud õunaott, teate mis see on. Igatahes parem kui paverist. See, et kui ära seljas võtad, kas see pahupidi särk või mis pidi ta sul jääb. Mõss. Kui midagi otse ei tule kõvad suurt head ideed, siis elus on nii, et oota, kas see asi üldse filmib või? Kas on ei tea, aga vaatame. Jep, toimib. Võtame siit natukene ainet siia alla. Jääb veel parem. Seda, mis ma öelda tahtsin, et heade suurte ideedega on sedasi. Et kui parasegu ei ole nagu ühtegi suurt head ideed, mis meelde tuleks. Vaatame, et see tuul siin ümber lükkab, paneme selle koti siia taha. Asjadel on ikka mitu kasuliku tegurid enamasti maailmas, mis juba kasulikud asjad on. Et kui sul ei ole otseselt nagu konkreetselt suurt head ideed poolemas, mis nagu tuhinal vajaks nagu tuli silma üles kirjutada. Küll on igast projekte, mida võiks nagu sinna poole mõtlema hakata ja need on seal, aga täpselt praegu ei ole seda vaimu peal ootama, kuni nende ideede hea vaim peale tuleb. Siis see aeg tasub alati midagi praktilist ja mis käepärast on. Et sa saad sama aeg mõtlema muidugi olulise osa sedasi. Ja sellega seoses ka, mis sa teed, et aega jääl natuke neid eesi siia sinna. Vaatame, mis me teha saame. Nii. Ahaa, näe. Mul on siin nüüd asi. Siin on lisa audio esiteks.
esine ei filminudki üldse. Üldse ei filminudki. Siin on, või tähendab, ei lindistanud seda audiot. No nüüd on siis see suur osa siit läinud millegi pärast. No. Ju oli nii vaja. Või keegi helistas sisse, siis ta katkeb ka ära tegelikult. Kõige mul peaks olema see, et keerame sisse helistamise välja üldse. No jah, näe see 4-2 helistas jälle. Aga mul ei ole selle välismaal see 4-2-0 praegu. No see 4-2-0 ühtepidi on siis ka mõista, et peaks võib-olla peale võtta. Aga... saadame talle veel igaks juhuks kontakti. Igatahes, kus ma selle asjaga nüüd jäingi. Et kui ei ole ots praktiliselt midagi kasulikku tead suurt vaimu, no siis esiteks saab nüüd sõnumid küll ära vaadatud, telefonid, värgid, särgid on ja tegelikult küll see peaks panema siis telefoni puhkusrežiimile, et kui sul nüüd see ideed peaks tulema, ideed, arusamad vaim, siis ei eelistaks sulle sisse keegi, et siin jälle kogemata trollib ära asja. Ja muidugi telefonid asuga nii sama seista, nüüd panen alati mingit asja lindistama või midagi, mis nad sul nii sama seal. Mis nad seal nii sama, jah? Nii, ühesõnaga, kogu selle triki käigus ennem ma jõudsin vahepeal üks asja teha, et see tõsi lugu. See ei olnud mingi muud moodi trikk, et seda, et siis hiljem, noh, et vahepeal jõudsin endal püksid jalast ära võtta ja mõtlesin hakkan nõeluma, kuna need on siin nii katki, kuigi need siin õues on hea enamoodi käia, tuul käib läbi, et mõnus, aga selles mõttes, et see auk on juba nii suur, et selle võiks nõeluda, see läheb muidu edasi siit. Et vaatame, mis me siin teha saame. Oli see nõelumise plaan juba mitu päeva tagasi. Stackbox siis peab ikka olema. Stashbox siis peab ikka olema normaalne stash, mis vaja läheb. Sellepärast, et nii aitab praegu nii pikas küll, on natuke nägi kinni. Ma teen meil tavaliselt niisugused triki millegi pärast, et siia lõppu otsa sinna panen sõlme, siis ma olen niisugune heas mõttes lihtsameelne, et asju lihtsamini saaks. Ja siis ma saan selle otsa siit kohe ära lukustada kiiremini, kui see ots on lukus. Me paneme ta kohe siit niigi vahelt läbi ja nüüd ta juba ongi lukustatud. Muidugi seda oleks pidanud alustama natukene sees poolt seda õmblemist võtta. See asi ära paranda, muidu jääb, võtame ta uuesti lahti, tõmbame siit niidi välja, teeme nii,
aga muidu olid jah head pidid samamoodi niisugusest heast materjalist püksid, aga muidugi päris pitsaamad ei ole taskute ja nööridega, aga seal on see, et hea õhuke materjal, aga näe, välisma värk läks kärdi ja siis ta andis mul värvi iga kui mingi vasi siia sisse, nii et nüüd ta näeb välja nagu igavesti määrdunud, et aga muidu ega riie on hea riie, ega siin ei tasu sellepärast riie tukka mõista veel. Strateegiaga me nüüd läheme, siit mõtleme natuke. Ja siit võib-olla kõige lihtsamid teed pidi panema alguse kõigepealt kinni korralikult. Need, kes veel seda ei olnud teadnud, kes päris esimest korda teevad, siis sa pead pahu pidi keerama sellepärast, et õmblusi jäljed jääksid sisse poole rohkem, siis väljapoolt jää, peaaegu jäägi midagi näha. Mitte liiga pika vahega neid õmblemisi jälgi siin teha, muidu jah, niidi oleks kõik ka ikka pikema võtta, ikka nii et on kohe. Ja siis hoidasin seda järge järjest niimoodi vaikselt edasi minnes saab ka asja aetud natukenegi paremaks. Ega eks see mingisugune näitus üle sellega veel ei lähe, nii et suures linnas kuskeb ringi eriti palju sellega ei käi. Vasta olla niimoodi. Ja asi, et see parandus koht endalt ennast häirima jätku. Nii, jah. Ma sellest... Missugused lihtsad asjad lähevad tihti peale meelest mööda nagu need programmid, mis audio ja video oma vahel ühendaksid erinevates kohtadest. Noh, üks peaks nüüd siit, üks niitas liiga kaugel siit. Selle ma panen kakur pidi käigu sisse ja võtame uuesti. Võtame hoopis ligemalt. Need väiksed parandused, mis väikese ilu mõttes teha. Selle nendes kuna üle liigine värk. Eriti ilu, kui tal on veel kaudne väike praktilisus ka. No, ja on üks niitsilt vahelt. Kõige küll ei lähe selle eriti, mis ta peaks seal katki minna meelalde. Aga noh, ma ei tea. Tõenäoliselt ikka rohkem kuske vahele kinni.
suur peal. Et siin samamoodi on selle igasuguste rahvuskultuuridega, et erinevaid suundusi tuleb osata aru saada, miks ja kuidas mida piirata. Ilumeel peab arenema, aga kui ilumeelt ei ole, siis kus see inimene teab, mis on jumalik ja mis on normaalne oleks, kui ma oleks kohe selle käigu pealt kinni püüdnud, aga tasu alati rabeleda kähleda, seal läheb kukuvad. Nüüd jääb ainult lootus, et ei kogemata siin midagi kokku mõelnud valesid asju. Tundub, et see kord on päris timm. Niimoodi muidugi on ohtlik, et mõned need nõelad on nii õrnad, et muidu jääks see niidi asi välja tooli sinna. Siit ei ole eriti. Ahaa, ma näe üks koht, kui tuli. Siit ei jää muud üle. Peame tegema augu sisse. Heale poolele, õigele poolele. Et teine asi uuesti argnenud liialt ei hakkaks. Võtame siit nüüd mõned müüdid. Selle siis. Aga siit võib niimoodi ju kole näha välja. Aga tegelikult jalga paned, ega siis pole nähagi. Siin on, jah. Nii, kas me nüüd ideed saime ka rohkem? Teine reegel on, kui ei tule vahepeal ideid, kuidas maailma parandada, siis võtad esimese ette juhtuva ajalehe. No, teda niukene õhtulehe moodi on, kell 2 korda nädalas tuleb ka normaalselt lehti välja, et niimoodi hakkab pealt pihta. Muidugi tasuks teha tegelikult alati siis peale ka juba, sellepärast hakata lehte lugema selles olekus, kus see hüpnoos on ette valmistatud. No, sa küll saad seal kriitiliselt ühtipidi aru sellest asjast. Aga ega nemad ongi kaks sammu ees psühholoogias, ega nemad seal eeldavadki juba neid ka ette, kes aru saavad. Praegu ei ole küll vaja teha seda, aga igaks juhuks. Et neile on pandud jah mõlemale, sellepärast, et info jääb ju sulle ikkagi alles. Üldjuhul lugu ju jääb sulle alles, ükskõik kui targaks ennast pead, kui sa seda loed seal.
kus siin on alles kogu vead manti siia. Nagu ükskord Inglismaal, seal ka politseijaoskonnas sai päris head manti tehtud. Mitte ma käiks politseijaoskonnas manti tegemas alati. Aga ikka on üks koht, et see on olnud omapärastes seal rojaalses kohtu seal, no selle otse seal siseruumide ukse taga seal ja noh, niimoodi, et seal tuli valvurist mööda seal ruumides sees ja seal oli üks see kohtusaal. Kohtusaali see vahe sein oli millegi pärast meeletult paks, nagu seal seina sees saaks veel olla hunnik inimesi. Ma ei tea, miks see seinad seal nii paksud on. Ja siis seal kahe seina vahel uksed. Ja seal jah, Amiri ja veel paari inimesega seal. Üks juba on avaliku pildi järgi tegelikult lahkunud. Aga seda ei tea, kas Tom Palmer tegelikult ju, mis ta loodetavasti ta ikka oli sellel tasemel rojaalse teenistuses, et ennast eluga teise kohta viis nagu jah. Niimoodi. Millel see pealkiri siis siin loeb? Tegelikult see on nii hea kraam, seda kas ajalehe peal üldse tasub raisata, seda tasub ka mõelda. Kas Mailis Repstassis täna pesa muna kõhukotis valet pidi? No mis sa paned nagu jutu lõpuks peaks juba teada olema, nagu kas oli või ei olnud, et mis sa siis nagu paned nüksse nagu pildi, noh pilti veel muidugi selgelt näha, et õiget pidi. No siin on lapsmodellagentuuride juht, kool võib oodata, kui on võimalus oma eluga midagi suurt ette võtta, mis on elementaarne. Senikõva kui noh, et muidugi see kodukool jääb alles inimesel. Tean ise modelli ühes seal isa, kes on väga rahul oma lapsega, et ta seal jätis 7-8. Klassi normaalselt pooleni läks, tegi normaalselt modellitööd. Ja siis noh, nüüd on juba päris suurte nimedega seotud ja tuli tagasi sinna nagu maakooli ja ütles, et ta teeb veel nagu kooli lõpuni, et see on ka oluline tema jaoks, nagu võibolla teeb veel keskkooli ka, et siis saab nagu modellindusega edasi minna, et ta on juba nime teinud, et aeg-ajalt käib seal noh, kooli vahel tegemas midagi, et ta ei pea nagu muretsema, et siin nullis pihta hakkame trügima peale kooli, et suunad ja igasugused suhted ja lahendused on juba olemas, et räägib nagu täiskasvanud inimene igasugused teemadel. Tööd tegeva politseiniga tohib iga üks avalikus kohas filmida. Lugu selles, kuidas politsei Tartu tankis kaks mees kainema viis ja väidetavad ühe kinnipeetud telefonist hiljem video ära.